y ayudaron uno al otro y salieron afuera. Todo lo que sale se cae abajo de un pozo. Y cada semana había gente que tenía que limpiar y tirarlo al mar, ¿okay? Porque si no, no podía entrar por el olor. Pero a ellos no le importaba el olor, porque le importaba el miedo para salir de acá al mar y hacer lo que después necesitas hacer. Y acá estás dentro de un buque, está protegido, vamos a decir. Todo eso se lo van a iluminar con antorchas, ¿okay? En toda la edad, así que fíjense, por eso también necesitas un techo muy alto para cambiar todo el tiempo el año. Todo el tiempo. Eso se supone que era la aireación también, ventanas. ¿Alguien quiere aprovechar? La Si funciona, ¿no?